نمبر 9 wir fahren in den Ferien immer ans Meer. ہم سمندر کے کنارے میں اپنی چھٹیاں گزارتے ہیں. wir baden gerne und freuen uns über die Wellen. ہمیں سمندر کی لہروں میں نہانا اچھا لگتا ہے. baden to bath, Wellen waves. Ferien holidays Meer See. Besonders particularly wenn die Sonne scheint und es richtig heiß ist, fühlen wir uns am Meer sehr wohl. جب سورج کی گرمی کی وجہ سے موسم خوشگوار ہو جاتا ہے ہمیں سمندر کے کنارے بہت اچھا محسوس ہوتا ہے. Das Wasser ist cool und wir können auch am Strand im Schatten liegen. Interessant Buch lesen. جب پانی ٹھنڈا ہو جاتا ہے تو ہم سمندر کے کنارے میں چھاؤں میں بیٹھ کر کتاب پڑھتے ہیں. Mission suchen macht uns viel Spaß. Oder wir bauen eine große Burg. ہمیں گولے تلاش کرنے میں بہت مزہ آتا ہے یا ہم ایک بڑا قلعہ بنا سکتے ہیں. Dort können wir dann auch unsere Handtücher ausbreiten. وہاں پھر ہم اپنے تولیے پھیلا دیتے ہیں. Wenn das Wetter nicht so schön ist, جب موسم اچھا نہیں ہوتا, gehen wir am Meer spazieren oder wir gehen in der Nachtseestadt und machen eine Einkaufsbummel. تو ہم سمندر کے کنارے چکر لگاتے ہیں یا اگلے شہر میں جا کر شاپنگ کرتے ہیں. Ein Urlaub am Meer ist für uns immer gut. Für eine Pause im Sommer. Ein Urlaub am Meer ist für uns immer gut. Für eine Pause im Sommer. گرمیوں میں چھٹیاں سمندر کے کنارے گزارنا ہمارے لیے بہت اچھا ثابت ہوتا ہے. MCQs نمبر 1 when ist es am Meer schön? Wenn es warm ist. جب وہاں گرمی ہو. Was machen wir am Meer? Baden und lesen. Und wenn das Wetter nicht schön ist, spazieren gehen und